Amen. Dziƒo le yra mi tso braɖagbe. Le ciel nous bénit depuis mardi. Tanyawo wololo ale tanya lolo ale gbegbe. Le thème est tellement énorme. Eye viɖe yiwo ke le Yesu be tsitretiti me la, Ila- míele xɔwo le kɔsiɖa ya me. Et les bienfaits qui se trouvent dans la résurrection de Jésus, nous les possédons en cette semaine. Míele xɔwo le kɔsiɖa ya me. Nous les recevons en cette semaine. Mexɔe se be wò tsã nèle xɔwo le Je crois kɔsiɖa me. que toi aussi tu les reçois en cette semaine. Nenye bena Mawu yra wò to Mawu nya ɖe me le kɔsiɖa mea, gblɔ be Mawu akpe. Si Dieu t'a béni au travers d'un message dans cette semaine, dis Dieu merci. Awɔ gblɔe be Mawu akpe la. Dis Dieu merci. Mawu akpe loo. Dieu merci lo. Le Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Hallelujah. Amen. Ame yiwo ke le didiƒe, Ceux qui sont loin, ame yiwo ke le se mía ŋkɔ ceux qui nous écoutent le didiƒe la, de loin, wole gblɔ bena Mawu yra mi ils disent que Dieu nous bénit eye wobe Mawu ne yra mi. et que Dieu vous bénisse également. Wa enya yiwo ke míele se la, wonye nya yiwo ke nye Mawu ƒe nya. Et les messages que nous entendons, ce sont des messages de Dieu. Eye enya yiwo ke akplɔ míaƒe agbe kaka se ɖe mavɔ. Et les paroles qui vont conduire nos vies jusqu'à l'éternité. Nye ya la edzronam bena Moi, je désire que míatsɔ ŋkeke ɖeka blibo asrɔ̃ Mawu be nya. qu'on prenne une journée tout entière ou bien un jour, 24 heures de temps pour étudier la parole de Dieu. Eye míatsɔ gaƒoƒo vi ɖe ado gbe ɖa. Et on prend quelques minutes, peu de temps pour prier. Tsɔ wo be míado gbe ɖa sɔgbɔ. Plus qu'on prie beaucoup, Gake Mawu be nya mele eme o. mais la parole de Dieu n'est pas dedans. Se ɖa ne Mawu nya mele o hafi nèle do gbe ɖa la, nèle do gbe ɖa le ayame. Écoute bien, quand la parole de Dieu n'est pas là et tu pries en vain. Mawu nya yi ke míese tsɔ ku ɖe Yesu be kabuyiwo ŋuti la, La parole de Dieu qu'on a écoutée hier concernant les meurtrissures de Jésus, nenye be mègado gbe ɖa o hã, même si tu ne pries pas, eye le ɖo gɔmesese na Yesu be kabiawoa, et tu as cette compréhension concernant les meurtrissures de Jésus, ezu gbedodoɖa le luʋɔwo me. Ça constitue une prière dans ton âme. Yi ke be eƒewo, eƒewo, eƒewo yiwo ke la va la, etsi luʋɔwo me. Ce qui fera que des années qui vont passer, ça va rester, demeurer inculqué dans ton âme. Gake nenye be wova ɖo koko be do gbe ɖa be Yesu be kabi ne yɔ dɔ yi. Mais quand on est présent et on dit prie pour que le meurtrissure de Jésus te guérisse, La do gbe ɖa ya, tu vas bien sûr prier. nàdzo yi aƒe me. Tu vas aller à la maison. Gake menya nke nye kabiɔ. Mais tu ne sais pas la signification des meurtrissures. Eye menya dɔ yi ke wòwɔna hã. Et tu ne connais même pas son œuvre. Menya ebe asixɔxɔ. Tu ne connais pas sa valeur. Akpɔ be mawɔ dɔ le agbewo me o. Ça ne va jamais fonctionner dans ta vie. Nu yiwo na bena kristotɔwo le yɔ Mawu ƒe nya, woŋlɔ ɖi be woŋlɔ ɖi va womese nya gɔme o ta eŋlɔ ɖi be ame le wɔ dɔ le woƒe C'est ce qui agbe me. fait que les chrétiens déclarent, il est écrit, mais parce qu'ils n'ont pas compris le sens de ce qu'il est écrit là, ça ne fonctionne pas dans leur vie. Nu ma ta ne míele srɔ̃ Mawu be nya kpɔ gbɔ bena alɔ ne gatsɔ wò alo se ɖa Mawu be nya be game Satana dzi ne be yeatsaka me. Alors- Ɖo enye be Mawu be nya ne nèse kɔ yi aƒe me la, exɔ asi kɔ gbe yi ko la do ɖa ɖe ta o. Alors c'est pourquoi quand on te dit la parole de Dieu ne dort pas. Satan sait que c'est au moment de la parole de Dieu que l'homme reçoit les bénédictions. Il sait bien que quand tu vas écouter la parole de Dieu et des significations, tu vas retourner à la maison avec des bénédictions. Nu ma ta la kpɔ bena le ate amewo wɔna nu sia nu le tsɔtsi gɔme woaɖu we kaka dzade woawɔ nu sia nu gake ne ɖo Mawu nya be gamea wodana lɔ. C'est pourquoi tu vas remarquer que les gens peuvent tout faire dans l'église, dans le temple de Dieu. Quand les moments de louange arrivent, ils vont bien danser jusqu'à transpirer. Mais au moment de message, ils vont commencer par dormir, ronfler, ronronner. Satana medza gblɔ na be gaɖu o la do nu se la ɖu vɔ le Mawu nya me game la gblɔ be gase nya o. Satan ne va pas te dire de ne pas danser, il va te fortifier, t'encourager à danser. Mais au moment de la prédication, il va te forcer, encourager de dormir encore. Nu ma ta ne ne va tsɔtsia C'est pourquoi quand tu viens à l'église, nenye be va ɖo Mawu nya me game la si le temps de message arrive, kpɔ gbɔ be nanɔ ŋudzɔ ne nase nane ne wòage ɖe luʋɔ me. fais tout pour être éveillé, écouter quelque chose qui va intégrer ton âme. Ne menyo ne ne va wɔ nu sia nu vɔ mese Mawu be nya ne ne dzo mlɔ anyi ɖe aƒe me dalɔ enyo wu. Mais sinon, si tu es venu faire toutes choses, mais tu n'as pas écouté la parole de Dieu, vaut mieux pour toi de dormir à la maison, de ne pas venir à l'église, c'est mieux. Vɔ míawo ya ame yayra míenyo. Mais nous, nous Alléluia. sommes des gens bénis. O ame yayra míenyo Nous loo. sommes des gens heureux. Eye míesena Mawu be nya. Et nous écoutons la parole de Dieu. Yesu tsɔna ne nexlẽ Mateo be agbalẽ tso 5, 6, 7 keke va se ɖe tame nyia me la, Yesu Kristo nɔ anyi ɖe teƒe ɖeka le fia nu dukɔa kekeke gaƒoƒo blibo eye ko fia nu vɔa medo gbe ɖa kple ame ɖeke o. Ŋutsu ɖeka koe zɔ va gbɔ be aƒetɔ nenye be nelɔ̃ la ŋutinye la kɔ. Yesu be ɛ melɔ̃ ŋutiwò ne kɔ eye ŋuti kɔ. Si nous voyons le livre de Matthieu, chapitre, ou bien si nous lisons le livre de Matthieu, chapitre 5, 6, 7 jusqu'à 8, il est écrit là-bas, Jésus a enseigné une foule durant des heures et après l'enseignement, il n'a pas prié avec la foule, mais un homme était sorti de la foule, est venu auprès de lui, dit, Seigneur, si tu veux, je serai pur. Et Seigneur, le Seigneur dit, je veux, sois pur. Eyi ke ŋutsua va megblɔ Yesu ne do gbe ɖa ɖe tɔ. Ɖo enya yi ke wòse la enya yɔ dɔe xoxo ta. Ɖeko va be Yesu nenye be nelɔ̃ fifi la ŋutinye la kɔ. Quand l'homme est venu auprès de Jésus, il ne lui a pas demandé de prier pour lui, mais il a dit parce que la parole qu'il a écoutée, la parole l'a impacté. Il est venu, il a dit à Jésus, si tu veux, je serai pur. Mateo be agbalẽ tame nyi kpukpui gbãtɔ ya. Et c'est Matthieu chapitre 8, le premier verset. Yesu le xlẽ Yesu le fia nu tso tame 5 me kaka va se ɖe tame enyilia me. Jésus enseignait depuis le chapitre 5 jusqu'au chapitre 8. Le zã ya mea. En cette nuit. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Meɖe kuku wɔ ɖe sia ɖe be nase Mawu be nya. Par supplication, faites tout pour écouter la parole de Dieu. Enya yi ke la da gbe le La ŋutiwò. parole qui va te guérir. Eye ne míegado gbe ame eve ɖe hã. Et quand nous allons même faire deux requêtes de Ne prière, wò ŋutɔ ne se nya ye ne kɔ yi aƒe mea. si toi-même tu vas à la maison avec la parole écoutée, Ela kpe ɖe ŋutiwò. elle va t'aider. Esia. Gblɔ be amen. Dis Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Dziƒo ne yra wò. Que le ciel te bénisse. Míabɔbɔ ta míado gbe ɖa. Baissons la tête, nous allons prier. Papa le zã ya me la. Père, en cette nuit, Míegava wò ŋkume. nous sommes encore devant toi. Míegava wò ŋkume. Nous sommes encore devant toi. Eye míeda akpe na wò. Et nous te remercions. Be ne ɖu dzi na mí. Parce que tu as remporté des victoires pour nous. Ne gava gadza va ƒo nu na mí. Tu viendras encore nous parler. Eye ne gadza va afia mi nu. Tu vas encore nous enseigner. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Le zã ya me la. en cette nuit, Míele gbesɔsɔ. nous sommes prêts. Be nagava wɔ amenuveve na mí. Que tu nous viennes faire de grâce. Papa wò nya ne da gbe le mía ŋuti. Père, que ta parole nous guérisse. Eye agbe ne ge ɖe míaƒe luʋɔwo me. Et que la vie intègre nos âmes. Le Yesu Kristo be Au ŋkɔ nom me. de Jésus-Christ. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Míele tanya gã ɖe dzi. Nous sommes sur un grand thème. Eye tanya gã le gblɔ bena. Et ce grand thème dit Ebena Yesu ebe vi ɖe yiwo ke le Yesu be tsitretsitsi me. Il dit les bienfaits de la résurrection de Jésus ou bien les bienfaits qui se trouvent dans la résurrection de Jésus. Eye míele kpɔ etanya wuliwuliwo abena Yesu nu yi ke ta Yesu ku ɖo eye míegava kpɔ nu yi ke nye Yesu be kabuya. Le zã ya me la mígadza ƒo ƒo ku ɖe nu yi ke nye alo fɔbubu ɖeke megale mía dzi. Ame yiwo ke xɔ Yesu Kristo afɔbubu ɖeke megale mía dzi Et o. nous avons vu plusieurs sous-thèmes. Le premier qui dit, Tanya tutu gbãtɔ le gblɔ bena. le premier qui dit Ebe nu yi ke ta Yesu ku ɖo. la cause de la mort de Jésus-Christ. Le deuxième qui dit ce que c'est que les meurtrissures de Jésus. Et ce soir, nous allons voir qu'il n'y a plus de condamnation pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Bena nu sia nu yi ke gbɔ woyɔna míabe ŋkɔ le la, enua magate se míabe ŋkɔ o. Auprès de tout chose qu'on nous invoque nos noms, que ça ne peut pas écouter nos noms O encore. gblɔ be amen tete la. Amen. Ebe ɖe tanya le gblɔ bena ɖe. Le thème dit, Ebena il dit, fɔbubu ɖeke megale na mí o. il n'y a plus de condamnation pour nous. Eye nu sia nu yi ke gbɔ woayɔ míabe ŋkɔ la, enua mate se mía ŋkɔ o. Et toute chose auprès duquel on va évoquer nos noms, elle ne pourra jamais écouter nos noms. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Hallelujah. Amen. Ke míaxlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ tame nyi me. Nous allons lire dans Romains chapitre 8. Eye míaxlẽ kpukpui 33 kple kpukpui 34. Nous allons lire le chapitre 33 et 34e. Eye míasrɔ̃ nu le teƒe ma. Et là, nous allons apprendre. Ne míado gbe ɖa. Et après quoi, nous allons prier. Míaxlẽ le yevogbe me hafi axlẽ le ʋegbea Nous allons me. lire la version française avant la version éwé. Romains chapitre 8, verset 33e au 34e. Là, il est écrit: Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Verset 34. Qui les condamnera? Christ est mort, bien plus, il est ressuscité et il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Amen. Amen, hallelujah. Amen. Oh, amen la. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tsitre ɖe afɔ dzi. Lève-toi sur tes pieds. Gblɔ be tso gbe ya dzi la. Dis Tó à partir gbe ya dzia. d'aujourd'hui, Gbɔgbɔ ɖeke magatso nunye o. Gbɔgbɔ aucun ɖeke esprit magatso ne nunye o. m'accusera. Ke nu me na gblɔ be tso gbe ya dzi gbɔgbɔ ɖeke magatso nunye o. Tso gbe ya dzi, gbɔgbɔ ɖeke magatso nunye o. Aucun esprit ne me Tso gbe ya condamnera. dzi gbɔgbɔ ɖeke magatso nunye o. À Tso partir gbe ya dzi, d'aujourd'hui, gbɔgbɔ ɖeke aucun magatso esprit ne nunye me o. condamnera. Tso gbe ya dzi la. À Tso partir gbe ya dzi la. Gbɔgbɔ ɖeke Gbɔgbɔ ɖeke magatso nunye o. Ne magatso nunye o. Le Yesu be ŋkɔ Le me. Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ Le me. Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ Tso me. gbe ya dzia. À Tso partir gbe ya dzia. d'aujourd'hui, Mele ʋua me. Mele ʋue me. Le Mawu be nya la nu. Le Mawu be nya la nu. Gbɔgbɔ ɖeke Be gbɔgbɔ ɖeke magatso nunye o. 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 Le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Amen. Eva bɔbɔ nɔ anyi. Assieds-toi Voici maintenant. que na Mawu mia gbɔ ɖa. Acclame Dieu, nous allons voir. Hallelujah. Amen. Amen. Viɖe yiwo ame eve yi ke mi dza kpɔ le teƒe ya le kpukpu yawo me. Deux bienfaits que nous allons voir ici dans ce passage, dans ces versets. Yesu be tsitretiti me la míekpɔ viɖe sɔgbɔ. Dans la résurrection de Jésus-Christ, nous trouvons, nous bénéficions beaucoup de bénéfices. Gake le kpukpu ame eve ya me la mi dza kpɔ viɖe gã ame eve ɖe. Mais dans ces deux versets, nous allons voir deux grands bienfaits, bénéfices. Eye viɖe ya nenye be ne xɔe wònye tɔwò blibo la ne vo le agbea katã me. Et ces bienfaits, si tu l'acceptes, tu les possèdes pour toi, tu es libre dans toute la vie. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kpukpu yi ke míexlẽ tutugbã kpukpu 33 le gblɔ be. Le premier verset qu'on a lu, le verset 33 dit: Ame kae agatso Mawu be ame tiatiawo nu? Qui condamnera encore les élus de Dieu? Ame ka alo gbɔgbɔ ka ŋusẽ ka eye la gatso Mawu be ame tiatiawo nu? Qui, quel esprit, quel nom, quel être humain, quel homme de Dieu peut accuser encore les élus, les choisis de Dieu? C'est-à-dire do ŋgɔ na Yesu be kuku kple be tsitretiti la. Avant la mort de Jésus et sa résurrection, Satana tsona ame nu ale gbegbe. Satan accusait des gens. Eye keke kple gbe ya la Satana le tso ame nu. Et même jusqu'aujourd'hui, Satan continue toujours par accuser des gens. Eye ne nenye Kristotɔ. Et si tu es chrétien, Menya nu yɔ me do dzesi kpukpu yɔ me nya bena yayra ye wònyo le Mawu be nyame be Satana magba tso yi nu o. Que tu ne connais pas cela, tu ne connais pas ce verset que c'est dans la parole de Dieu que Satan ne peut plus t'accuser. Satana magatso yi nu o la. Que Satan ne peut plus t'accuser. Na ɖase ye Satana nɔ tso nu o Tu vas gasia te game. laisser accuser par Satan chaque jour. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Biblia bena La Bible déclare: Yosua nunɔla gãtɔ hã. Josué, le grand prêtre, le grand sacrificateur lui-même, Satana le tso ya mea nu. Satan l'accusait. Wobe Yosua nɔ te ɖe Mawu ƒe ŋkume. On dit Josué se tenait devant Dieu. Gake Satana ɖo atsekpakpa yi Mawu ƒe ŋkume le tso Yosua Mais nu. Satan avait cette audace-là d'aller devant Dieu pour accuser Josué. Ele tso Yosua nu. Et il accusait Josué Va se ɖe game ke Mawu blu ɖe ta. jusqu'au moment où Dieu a grondé sur lui. Eye mevɔ o lo. Et ce n'est pas fini. Biblia be le dziƒonutome la. La Bible déclare même dans les cieux. Ne ne xlẽ Nyaɖeɖefia be agbalẽ ɔsi be tabla evelia mea. Et quand nous lisons dans Apocalypse verset 20, Wobena gbe yi gbe ke wonya Satana dzo le dziƒo woyɔe bena mía nɔviwo nu tso la. Et on dit le jour où on a chassé Satan du ciel, on l'appelait l'accusateur de nos Wobe frères. gbe yi gbe ke wonya mía nɔviwo nu tso la le On dziƒo dit la. le jour où on a renvoyé l'accusateur de nos frères du ciel. Woɖe gbeƒã be ŋutifafa le dziƒo. Et on a proclamé que la paix est descendue dans le ciel. Elabe amenutsolawo nye dzo. Parce qu'on a renvoyé l'accusateur. accusateur. Se ɖe le keke dziƒo nutome. Même dans le monde spirituel. Satana ɖo ŋusẽ tsona Mawu dɔlawo nu le Mawu ƒe Satan ŋkume. avait ce culot, cette autorité d'accuser les hommes de Dieu. Vɔ Biblia be eyi ke woʋu nutrenua ɖeka la, wobe Mawu dɔlawo wɔ aʋa kple futɔa eye wonyae eye wogblɔ bena wonya mía nɔviwo nu tso la le dziƒo. Mais la Bible dit, quand on a ouvert un sceau, les anges ont lutté contre l'ennemi et on l'a renvoyé et on dit, on a renvoyé l'accusateur de nos frères. Eye gbe ma gbe ma wogblɔ be ŋutifafa le dziƒo. Et en ce jour, on a dit, la paix est revenue dans les cieux. Gake ame yiwo ke wogbɔ nyaname nu tso la gblɔna wobe baba na wo. Mais ceux à qui on a renvoyé, on a destitué l'accusateur pour venir, on a dit, malheur à vous. Se ɖa nu ma ta ne nekpɔ ame ɖe le tsɔtsi xɔme etsona ame ŋgɔ megado ha kple o etsona ame nu a leke miagblɔe ezina nya ɖe ame nu alo ave nɔ tso ame ŋgɔa nya be Satana be dɔla ye. Alors, si tu vois quelqu'un dans une église, dans un temple qui a l'habitude d'inculper les gens, de rendre les gens coupables, d'accuser les gens, il ne faut jamais faire compagnie à ce dernier parce que c'est un envoyé, un messager de Satan. Nyea ne mele do ha kple ame ɖeke me va kpɔ be gasia game ko la nɔ tso nu o ne nu dzɔ le mia wɔfia do anɔ tso nu o anɔ zi nya ɖe dzi o anɔ gblɔ be wo koe le ɖo la gblɔ be yi tɔ ye gblẽ ame ma ko la nye ame ma mekpɔ nye kristotɔ. Et moi, quand je fais compagnie avec quelqu'un, et chaque fois je constate que quand quelque chose se passe entre ce dernier et quelqu'un d'autre, il a l'habitude d'inculper l'autre, de rendre coupable l'autre. Sache que ce dernier n'est pas encore converti. Wobe eyi ke wonya Satana dzo le dziƒo la. On dit, quand Satan a été renvoyé des cieux, wogblɔ be wonya mía nɔviwo nu tso la. On déclare qu'on a renvoyé l'accusateur de nos frères. Eye ŋutifafa le dziƒo nutome. Et la paix est revenue dans les cieux. Gake baba na anyigba Et dzi tɔwo. malheur aux habitants de la terre. Elabe mía nɔviwo nu tso la ɖiɖi gbɔna mia gbɔ. Parce que l'accusateur de nos frères descend vers vous. Eye dɔmedzoe ɖe le ʋãnye wòkɔ gbɔnɔ mia gbɔ. Et il est animé d'une colère avec laquelle il descend vers vous. Gake míawo ya la kuxe mele na mí o. Mais nous, nous n'avons plus de problème. Oh hallelujah. Amen. Kristotɔ ɖe la te gblɔ be hallelujah na ma. Est-ce que quelqu'un peut me dire Alléluia. Oh hallelujah. Amen. Míawo ya la Nous, womegblɔ baba na mí o. on n'a pas dit malheur à nous. Wobe anyigbadzitɔwo. On dit les habitants de la terre. Míawo mi menye anyigbadzitɔwo. Nous ne sommes pas habitants de la terre. Míele anyigba dzi. Nous sommes bien sûr sur la terre. Gake mi menye anyigbadzitɔwo. Mais nous n'appartenons pas à la terre. Mele Dague. Je suis à Anyigba dzi Dagué. fifi la. Oui, maintenant, actuellement, je suis à Dagué. Gake nye menye Daguetɔwo. Mais je ne suis pas habitant de Dagué. Edɔ yi ke wɔƒe meva ne mewɔ dɔ va ko menga medzo yi teƒe yi ke metso. La mission pour laquelle je suis venu, quand je l'accomplis, je vais retourner là d'où je suis venu. Ta ne nane le dzɔ fifi la wogblɔ be baba na Daguetɔwoa. Et maintenant, quand quelque chose se passe et on dit malheur aux habitants de Dagué, Vɔvɔ̃ medza ɖo mo. je n'aurai pas crainte. Menya be nye menye dua me tɔ. Parce que je sais que je ne suis pas habitant d'ici. Nye meɖo abe wo ma o. Et je n'ai pas leur papier. Nye me va le yie. Moi, je suis de Ne passage. ga nye me su ko megano ga. Si mon temps arrive, Magajo. je vais repartir. Wobe baba na anyigbadzitɔ. On dit malheur aux habitants de la Elabe terre. Satana gbɔnɔ mia gbɔ. Parce que Satan vient vers vous Kple ebe dɔmedzoe. avec sa colère. Eye pe Paulo le gblɔ le teƒe ya bena. Et Paul dit ici, Paulo le gblɔ Romatɔ ƒe agbalẽ. Paul dit dans le livre des Romains, Etame nyi kpukpui 33. chapitre 8, verset 23. Ebe ame kae agatso mía nu Mawu be ame tiatiawo nu. Il dit, qui accusera-t-il encore les élus de Dieu? E Paulo kpɔ dziƒo nutome kpɔ anyigba kpɔ gbɔgbɔvɔwo dome kaka be ah, ame kae agate tso Mawu be ame tiatiawo nu. Paul a considéré, a contemplé les cieux, la terre, même parmi les démons. Il a dit, qui donc peut accuser les élus de Dieu? Gblɔ be Mawu be ame tiatia me nyo. Dis, je Mawu suis ƒe un ame élu de tiatia ye Dieu. menye. Gblɔ nya kple kakaɖedzi Mawu be ame tiatia me nyo. Je Mawu suis ƒe un ame élu de tiatia ye Dieu. menye. Gbɔgbɔvɔ ɖeke Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeke magate tso nu nye o. Ne peut Magate jamais tso nu nye o. m'accuser. Gbɔgbɔvɔ ɖeke Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeke magate tso nu nye o. magate tso nu nye o. Le Yesu be ŋkɔme. Le Yesu be ŋkɔme. Paulo yi gblɔ bena. Paul continue en disant, Ebe elabe Mawue tsona fia. il dit parce que c'est Dieu lui-même qui justifie. Nenye be etsɔ míabe nya kɔ yi Mawu gbɔ. Bena yeatu ya ya yeatso nya ɖe mía ŋu la, Mawue ɖa tso kodzoa na mí. Alors, si apporte nos affaires, nos problèmes devant Dieu pour nous accuser, c'est Dieu qui va nous justifier. Elabe ame yi ke tsi tsitrea. Parce que celui qui est ressuscité, Wobena ele Mawu be nuɖusi me kpukpui 33. Dans le verset Hey. 34, on dit qu'il est à droite de Dieu. Wobena On dit, tutugbã vi ɖe tutugbã vi ɖe ame eve yi ke míele kpɔ le kpukpui yawo mea gbãtɔe nye bena Satana magate tso mía ŋkɔ. Le premier, les deux bénéfices que nous trouvons dans ce passage, le premier est que Satan ne peut plus nous accuser. Nu ma ta ne Amen. Gbɔgbɔ vɔ ne yi afi ɖe vɛ le yɔ ŋkɔ o wovɛ le yɔ ŋkɔ le teƒe wo ɖe la gbɔgbɔa medza se o elabena Mawu tso afia nɔ xoxoxo da ɖe vɔ. Alors, Amen. c'est pourquoi si un Oh, esprit mais se ça rend va. à quelque part, ou bien quelqu'un se rend à quelque part et invoque ton nom, l'esprit, le démon là ne peut jamais écouter ton nom parce que on t'avait déjà justifié. Amen wa vɔ ya. Ton amen est fini? Evɔa. C'est fini? Evɔa. C'est fini? Ele alo gblɔ ɖeka ma gbɔ ɖa. Amen. Amen le lãme na wo gbogbo ɖe na hafi le le wɔm. Tu as tellement d'amen en toi, mais tu ne veux pas le dire. Amen agɔme ko nye ne va me alo Amen nenema wòle signifie nam. tout simplement que ça soit ainsi pour moi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Viɖe tutu gbãtɔ. Le premier bénéfice, Satana magate tso mía nu. Satan ne peut plus nous accuser. Eye meka nu ka ye mewɔ. Peu importe ce que j'ai fait. Meka vovo vodada ka me ye mege ɖo. Peu importe le péché dans lequel je suis tombé. Satana megaɖo nu sa tsɔ nya ye Mawu be ŋkume o. Satan n'a plus le pouvoir d'apporter mes affaires, mes problèmes devant Dieu. Ne tsɔe yi la. Et quand il apporte, hein, Mawu la gblɔ be wo ke mese. Dieu va Problème lui le o. dire, Dieu va lui dire, oui, j'ai écouté. Evi nye nye kpakple mía réglé nya C'est ma. mon enfant, je vais régler ce problème-là Oh, avec lui. hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Elabe teƒe yi ke Satana dza tsɔ nya kɔ yia. Parce que l'endroit où Satan va apporter l'affaire, Mawu yi ke be ŋkume wòdza tsɔ nya yi ave tso nu nyea. Le Dieu là devant qui il va apporter l'affaire, Tsã yi ke wòwɔnɛ la. Avant, quand il le faisait, Yesu meku o mefɔ o ta mele tɔa be nuɖusi me le xɔ nya ɖe akɔnye o. Parce que Jésus n'était pas mort et ressuscité, il n'était pas à la droite du Père pour intercéder à ma faveur. Ta eyina ko vɛ wɔna nu yi ke dzro nɛ. Alors il allait là pour faire ce qu'il voulait. Vɔ gake Yesu tsi tsitre la. Mais quand Jésus était ressuscité, Wobe Yesu le tɔa be nuɖusi on me. dit Jésus est à la droite de son Père. Ne Satana va do. Et quand Satan parvient Kpakple be nyatsotso amenutsotso be nyawo la. avec ses affaires d'accusation, Wobena Yesu Kristo xɔna nya ɖe akɔ ɖe on mía dit ta. que Jésus intercède C'est là. en notre faveur. Hafi Biblia la gblɔ be xɔna nya ɖe akɔ ɖe mía ta la. Avant que la Bible nous déclare qu'il intercède en notre faveur, Egblɔ nya ɖe ebena ebe elabe Kristo ku. Elle a dit quelque chose que parce que Christ est mort. Gawu la etsitre. Et de plus, il est ressuscité. Amen. Xlẽ na mía gbɔ ɖa. Lis-le-nous, lis-le-nous. Oh hallelujah. Amen. Míaxlẽ míase nya yi ke Biblia gblɔ. Nous allons le lire, écouter ce que la Bible a dit. Viɖe velia. Le deuxième bienfait. Ebe nu ka. Qu'est-ce qu'on a dit? Kpukpui 33 egblɔ bena Ɛhɛn. Ame kae abu fɔ Kristo eye ame kae abu fɔ Kristo ye nye ame si ku ke esi wogawu Ke gawu la etsitre. Ke gawu la Se ɖa. Etsitre. Eyi ko le gblɔ nya be ame kae la zi nya ɖe mía nu. Me kae la tso mía nua. Et quand on disait ceci, qui peut nous condamner, qui peut nous accuser? Eye me kae azi nya ɖe mía dzia. Et qui va nous inculper, nous rendre coupables? Biblia bena Kristo ku. Et la Bible déclare Christ est mort. Eye gawu la Et bien plus encore, etsitre. Il est ressuscité. Metsitre ko. Il n'est pas ressuscité seulement. Enɔ anyi ɖe tɔa be nuɖusi Il me. est assis à la droite de son Père. Eye gawu la Et bien plus, ele xɔ nya ɖe akɔ. Il intercède. Ele xɔ nya ɖe akɔ. Il intercède. Ele xɔ nya ɖe akɔ. Il Amen. intercède. Maɖe nu yi ko gblɔ be xɔ nya ɖe akɔ na Je me. t'explique le sens de. L'intercession. Mexɔe se be ame ɖewo le teƒe yawo dona gbe ɖa ɖe tsɔtsi ya ta. Je crois bien que les gens sont ici qui intercèdent pour cette église. Nenye be nele do gbe ɖa ɖe ame ta alo nele do gbe ɖa ɖe tsɔtsi ta. Alors si tu intercèdes pour quelqu'un, bien tu intercèdes en faveur d'une église. Woyɔna amea ŋkɔ alo woyɔna tsɔtsia ŋkɔ. Et on invoque le nom de la personne ou bien on mentionne le nom de l'église. Eye teƒe ya wole gblɔ bena. Et ici, on dit, Wobe Yesu Kristo. On dit Jésus-Christ. Le xɔ nya ɖe akɔ. Intercède. Ɖe tanye. En faveur de moi. Le fiazikpuia ŋkɔ. Et devant le trône. Yi ke ɖe fia bena. Ce qui démontre. Gasia game yi ke Yesu le do gbe ɖa la. À chaque moment que Jésus prie. Ele yɔ ŋkɔ nye le Il dziƒo. invoque maintenant Amen. dans le ciel. Oh hallelujah. Amen. Kɔsiɖa ɖeke meva yina. Aucune semaine ne passe. Yi ke womeyɔna ŋkɔ nye le dziƒo. Qu'on invoque mon nom, on invoque mon nom dans le ciel. Gasia game yi ke Yesu gbe nye yi nya xɔ ɖe akɔƒe koa. Eyɔna ŋkɔ nye. Egblɔ be Mawu ɖo ŋku do dzi dzi. Mawu ve do dzi nu. Mawu yra do dzi. Amen. Alors à chaque moment que Jésus doit prier, il invoque mon nom, il dit: Dieu, souviens-toi de Yaïra. Dieu, fais grâce à Yaïra. Dieu, fais ceci à Yaïra. Amen. Meɖe gbe gɔme le yɔ ŋkɔwoe me. Ah, c'est mon nom. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Akɔ ya gbe ame sia ame le dzi etɔ. Pour cette fois-ci, tout le monde cherche pour lui. Alléluia. Amen. Se ɖa, se ɖa, se ɖa. Écoute bien. Gasia game. À chaque moment. Yi ke Yesu Kristo. Que Jésus-Christ. Yi ke Yesu Kristo. Que Jésus-Christ. Nanɔ do gbe ɖa. Et qu'il prie. La yɔ ŋkɔ nye. Et qu'il invoque mon nom. Le dziƒonutomea. Dans les cieux. Mawu gale ɖo ŋku dzi nye. Dieu se souvient de moi Oh, encore. hallelujah. Amen. Mawu gale ɖo ŋku dzi nye. Dieu se souvient de moi de nouveau. Eye mabia wo se. Et je te demande. Eh, nenye bena wole yɔ ŋkɔ le dziƒonutome. Et si on invoque ton nom dans les cieux. Le kɔsiɖa ɖe sia ɖe me. Dans toute semaine. Yesu le yɔ ŋkɔ wo le Mawu ƒe ŋkume. Jésus mentionne ton nom devant la face de Dieu. Nenye be woyɔ ŋkɔ le vedu ɖe gbɔ ŋke la dzɔ. Et si on invoque ton nom auprès d'un fétiche, qu'est-ce qui va se passer? Nu ke la te dzɔ. Qu'est-ce qui va se passer? Nu ma ta mi mevɔna o. C'est pourquoi nous ne craignons pas. Wote yɔ mía ŋkɔ le tɔgɔme. On peut appeler nos noms dans les Wote yɔe le adzegbedzi. On peut l'appeler dans les réunions des Wote sorciers. yɔe le fi ka. On peut l'appeler n'importe où. Vɔvɔ̃ meɖo na mi o. On n'a pas crainte. Elabe do ŋgɔ na woawo ya la. Parce qu'avant eux, Ame ɖe le fiazikpuia ŋgɔ. quelqu'un est devant le trône. Gasia gamea. À chaque moment, Eyina Mawu ŋgɔ. il va devant la face de Dieu. Ye gblɔ be Yehova. Et dit l'Éternel. Ɖo ŋku ɖekadze ya dzi. Souviens-toi de ce jeune homme. Xɔ nya mexlẽ xɔ nya ɖe akɔ ɖe ta. J'intercède à sa Oh faveur. hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amenuveve kae ya? Quelle grâce s'agit-il? Enu ya mate va me nenye be Yesu mefɔ o. Ceci ne peut jamais arriver si Jésus n'était pas ressuscité. Do ŋgɔ na Yesu meku womegblɔ na mi be ame ɖeke le fiazikpuia ŋgɔ le xɔ nya ɖe akɔ ɖe mía ta. Avant la mort de Jésus-Christ, on nous a pas dit que quelqu'un était devant le trône intercédant en notre faveur. Ne ɖe Yesu Kristo ku tsi eyɔ dome la. Si Jésus était mort et resté au tombeau, Ame ɖeke mele dziƒo ŋutome la yɔ ŋkɔ nye o. personne n'est dans les cieux qui peut invoquer, mentionner mon nom. Ame ɖeke mele teƒe ma la xɔ nya ɖe akɔ ɖe ta nye o. Personne n'est en cet endroit qui peut intercéder en ma faveur. Gake Mawu ɖe mɔ Mais Dieu a permis be Yesu Kristo que Jésus-Christ ne ku meure ne wòafɔ et qu'il se ressuscite ne wòatsi tre et qu'il se ressuscite ne wòava nɔ anyi ɖe yi gbɔ et qu'il s'asseye à sa droite. bena nane mía amegbetɔwo míewɔna. Que c'est une chose que nous les hommes nous faisons. Mawu mesena gɔme o. Dieu ne comprend pas. Gake Yesu Kristo yi ke va nɔ amegbetɔ ƒe agbadze me. Mais Jésus qui était venu vivre dans la chair, le corps de Enya l'homme, nu yi ke le agbadze ya me. et il connaît bien ce qu'est animé de cette corps. Nenye be Mawu le gblɔ nya ɖe la. Si Dieu dit quelque chose, Mawu le bi dzi la. il dit, Dieu se met en colère. Egblɔ be tɔnye. Il dit, mon Menɔ père, agbadze ma me kpɔ. oui, j'ai vécu dans ce Menɔ corps. agbadze ma me ƒe blatɔ vɔ tɔn blibo. J'avais vécu dans ce corps plus de 30 ans. Menya nu yi ke agbadze wɔna na Je me. connais bien ce que la chair peut Menya faire. nu yi ke agbadze wɔna na me. Je connais bien la capacité du corps. Menya le ke xexea me le. Je connais bien le monde. Menya le ke xexea me tuna me ɖo glina nu na me. Et je connais bien comment le monde persécute et le monde engendre des problèmes dans la vie des gens. Yehowa tsɔe ke. L'Éternel, pardonne-lui. Tsɔe ke. Pardonne-lui. Eye Mawu gblɔ na Et be. Dieu dit, Evi nye akpe. mon enfant, merci. Oh hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Wole yɔ ŋkɔ wo le le dziƒo nutome. En mentionne dans les cieux. Meganɔ vɔ̃ o. Ne crains plus. Tsitretsitsia na bena La résurrection a permis que ame ɖe le quelqu'un est là, le yɔ ŋkɔ o invoquant ton nom le dziƒo nutome. Dans le monde des cieux. Fɔmedzi ma gblɔ nya ɖe nɔ. J'aimerais te dire quelque chose. Le nye ame kawo ŋkɔ yoyɔna le teƒe ma? Connais-tu les noms de ceux-là qu'on mentionne en cet endroit? Menye xexea me tɔwo. Ce n'est pas les mondains, Gake ame tiatiawo. Mais les élus. Menye kristotɔwo tsã o. On ne parle même pas des chrétiens. Awo. Non. Awo. Non. Ame sia ame nyena kristotɔ. Tout le monde peut être chrétien. Gake ame yiwo ke tsɔ woabe agbe na Yesu. Mais ceux-là qui ont donné leur vie à Jésus Eye woa ŋutɔ blibo wozu Mawu tɔa. Et leur être tout entier appartient à Dieu. Amewo be ŋkɔ yoyɔna le fiazikpuia dzi. C'est le nom de ces gens-là qu'on mentionne Oh, devant le trône. hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. To tsitretsitsi me la. Au travers de la résurrection, Gbɔgbɔ ɖeke. Aucun esprit, Ŋusẽ ɖeke. Aucune force, Amegbetɔ ɖeke. Aucun être humain Magate tso ŋkɔ o. ne peut jamais t'accuser. Magate tso ŋkɔ o. Ne peut jamais t'accuser. Eye yebe ŋkɔtsotso yebe ame ŋkɔtsotso la wɔ dɔ o. Et ces accusations vont fonctionner. Awo ele dze abe yebe ame ŋutsotso wɔ dɔ ene. Oui, ça peut sembler comme si ces accusations fonctionnent. Gake ne ne kpɔ godo la yebe ame ŋutsotsoa mewɔ dɔ o. Mais quand tu vois de l'autre côté, l'autre face, tu te rendras compte que l'accusation n'a pas fonctionné. Nu ma ta ne míetsi te. C'est pourquoi quand on se lève, Nye ame yiwo ke nye Mawu tɔ. Nous qui appartenons à Dieu, Nenye be ƒomegbɔgbɔwo le tso mía ŋgɔ. Et même si les esprits familiaux nous accusent, Mamiwo le tso mía la ŋgɔ. sirène nous accuse, Gbɔgbɔvɔ̃wo le tso mía les nu. Démons nous accusent également. Ne míetsi te. Et quand on se lève Eko míegblɔ bena. Et on déclare, Woŋlɔ ɖi bena. Il est écrit, Ame kae atso ame tiatiawo ŋgɔ? Qui donc peut accuser les élus? Me kawoe ate tso woa nu? Qui peut les accuser? Elabe Mawu tso afia na wo vɔ. Parce que Dieu les avait déjà justifiés. Eye gawu la. Et bien plus, Wobe Yesu Kristo ku ɖe ta. Jésus était mort à cause de lui. Eye Yesu gatrɔ fɔ ɖe ya Et mea ta. Jésus s'est ressuscité à cause de lui. Nu ma ta. C'est pourquoi Yesu Kristo. Jésus-Christ, Ebɔbɔ nɔ anyi ɖe tɔa be nuɖusi il me. Est assis à la droite de son Ye Père. wòle xɔ nya ɖe akɔ na ame ma. Et il intercède en faveur de ce dernier. Ta ewo yi ke va teƒe ya kple nya Alors la. toi qui es venu ici avec cette affaire, Enyawo megaɖo kpekpeme o. Ton problème, tes dits n'ont plus de valeur. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Viɖe xɔasi yawo. Ces bienfaits de valeur, Eye míeɖo le Yesu be tsitretsitsi me. Ce sont eux que nous avons au travers de la résurrection de Jésus. Nu ma ta ne mele kpɔ amewo le ŋkeke ya me le tsɔtsixɔ me, wole va tsɔtsixɔ me abe ame yiwo ke nye mlɔetɔ kpɔtɔkpɔtɔa la, ele wɔ akɔ be nam. C'est pourquoi quand je vois des gens qui viennent à l'église semblant comme s'ils sont les derniers des personnes les plus misérables, ça me fait pitié. Elabe gaƒoƒo me yi ke míele la, Parce que le temps dans lequel nous sommes, tsitretsitsi be ɣeyiɣi me yi ke míelea, le moment de résurrection dans lequel nous sommes, dzidzɔkpɔkpɔ be game ye. Oh, c'est un moment de joie. Hallelujah. Amen. Elabe ne míege ɖe Yesu be tsitretsitsi be nu nyuiwo, be yayrawo kple eƒe eh, nu yiwo ke do tso me na mí me la, míegblɔ be míawoe nye ame yayrawo le xexea Parce me. que quand on considère, on contemple les bienfaits, les bénédictions de la résurrection de Jésus-Christ, nous disons nous sommes les plus heureux, bénis du monde. Eye gbe ya me le xlẽ nu me gblɔ be o Yehova, Aujourd'hui, quand je faisais la lecture, je disais, oh l'Éternel, ame yayrae menyo. Je suis Amen. un homme béni. Bena Yesu Kristo, Que Jésus-Christ, Yesu ŋutɔ menye pastor ɖe o. Jésus lui-même, non aucun pasteur. Ele do gbe ɖa ɖe tanye. Il intercède en ma faveur. Ele yɔ ŋkɔnye le fiazikpuia ŋgɔ. Il mentionne mon nom devant le trône. Ga sia game. À chaque moment. Le ŋdi me la. Au matin, Eyɔ ŋkɔnye. Il mentionne mon nom. Ŋdɔ me eyɔ À ŋkɔnye. midi, il mentionne mon nom. Ezã me eyɔ Le ŋkɔnye. Soir également, il mentionne mon O nom. ame ya yrae me Oh, nyo. je suis un homme béni. Ame ya yrae me nyo. Je suis un homme béni. Ame ya yrae me nyo. Je suis un homme béni. Nenye be Yesu metsi te o la. Si Jésus n'était pas ressuscité, Nu ya mate va me o. Ceci ne peut jamais arriver. Enu ya mate va me o. Et ça ne peut jamais arriver. Viɖe ye wònyo na mi. C'est un bénéfice pour nous Be Yesu tsi tsitre. Que Jésus est ressuscité. Nu ma ta. C'est pourquoi Míawo hã la. Nous aussi, Míɖo la tsitre. Nous devons nous lever. Míɖo la tsitre. On doit se ressusciter Eye míagblɔ be viɖe yiwo ke le Yesu be tsitretsitsi mea. Et déclarer que les bienfaits qui se trouvent dans la résurrection de Jésus, Míɖo la xɔ wo katã woanye mía tɔ. On doit les posséder pour les posséder. Amen. Nu ka tae míanye yayratɔwo le Mawu me gake míanɔ wɔ nu abe míawoe nye ame kpɔtɔkpɔtɔe nene le xexea me? Pourquoi pouvons-nous être des riches, des bénis en Dieu, mais on agit comme des gens, des derniers, les derniers des personnes dans ce monde? Tutu gbãtɔ la gɔme mi metsi o. Premièrement, parce que nous ne sommes pas matures. Mi metsi le Mawu nya me, mi menya míaƒe adzekpakpa, mi menya nu yiwo ke nye mía tɔ. Nous ne sommes pas matures dans la parole de Dieu. Nous ne connaissons pas notre autorité, les choses qui nous appartiennent. Nu ma ta Biblia gblɔ Galatatɔwo agbalẽ me be wobe zi ale si ke via la gakpɔtɔ nye vi la meto vovo le kluviwo dome o. Ne ne kpɔe la natsɔe be etsã ganye kluvi. C'est pourquoi la Bible déclare dans Galates que aussi longtemps que l'héritier demeure enfant, il n'est pas différent des esclaves. Quand on le voit, il est toujours esclave. Gake gbe yi gbe ke wòtsi Mais le jour où il grandit, devient mature. Ye wòdoe dzesi bena Il reconnaît que o ye menye kluvi ye nyo. Non, je ne suis pas un esclave. Eyi boŋue nye edomenyila. C'est moi plutôt qui suis l'héritier. Miakpɔ be ebe zɔzɔme kple nu sia nu la to vo. Vous allez voir que sa démarche et ses faits vont se différer. Gamea su Il est temps na Mawu be hame à l'église de Dieu be ne tsi le gbɔgbɔ me. Qu'elle soit Amen. mature en esprit. Gamea su na be wòne tsi le gbɔgbɔ Il me. est temps pour toi d'être mature en Ebe esprit. gamea su Je dis bien, il est be temps na tsi. Que tu Amen. grandisses Eye nanya be domenyila ye nye. Et que tu reconnaisses que tu es un héritier, Eye héritière. naxɔ domenyinu yiwo katã le Yesu be tsitretsi me naxɔ wo anye tɔwò. Et que tu Amen. prennes possession de tout héritage qui se trouve dans la résurrection de Jésus-Christ. Medo gbe ɖa ɖe tawò. Je prie pour toi Be gbɔgbɔ kɔkɔe ne ve nuwò. que le Saint-Esprit te fait grâce. Be tsitsi ne ge ɖe luʋɔ Que me. la maturité Amen. intègre ton âme. Be natsi te abe atsekpala. Que tu se lèves comme un homme, une femme d'autorité. Tsi te abe domenyila. Que tu te lèves comme une héritière, un Eye héritier. naxɔ yayrawo yiwo ke le tsitretsitsi me. Et que Amen. Tu retires tes bienfaits qui se trouvent, tes bénédictions qui se trouvent dans la résurrection. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mawu ne yra wò. Dieu te Amen. bénisse. Mawu ne yra wò la. Dieu te Amen. bénisse. Mawu ne yra wò. Dieu te Amen. bénisse. Le se nane gɔme le wò trɔ ya. As-tu compris quelque chose ce soir? Enya be viɖe ame eve yi ke miekpɔ le kuku ya kpukpu yawo mea. Et ces deux bienfaits que nous avons trouvés dans ces versets. Tutu gbãtɔ gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeke magatso mía nu. Primo, aucun esprit ne peut plus nous accuser. Ƒome gbɔgbɔ ɖeke magate va tso ŋkɔ. Aucun esprit familial ne peut jamais t'accuser encore. Alléluia. Amen. Gbɔgbɔ ɖeke magate tso ŋkɔ o. Aucun esprit ne peut plus t'accuser. Ke ame ye la wɔe. C'est un homme qui peut le faire. Ne wɔe tsã la, ne Mawu ɖe asi wò wɔea. Même quand il le fait, si Dieu lui a donné cette occasion de le faire, Mawu di be ne wɔe ne le madzidzi me woanya ame yi ke tɔgbe wònyo. Et Dieu a permis qu'il le fasse, et ça ne va pas durer, on saura qui tu es. Enu ma ta nye me vɔ̃na na ame yiwo ke tsona ame C'est ŋkɔ. pourquoi je ne crains pas ceux-là qui accusent des gens. Ne ne le tso ŋkɔ yi me atsi dzi na wò. Et quand tu m'accuses, je ne vais pas me gêner. Elabe le madzidzi mea. Parce que ça ne va pas durer. E, wò ŋutɔ le ɖawu le ɖokuiwò ŋuti viɖe viɖe amewo la nya ame yi ke ne nyo. C'est toi-même qui te déshabilles, les gens te connaîtront. Oh hallelujah. Amen. Eye yayra ve gɔn. Et secondo, Viɖe ve gɔn yi ke miekpɔ le nua me. Et le second bienfait que nous avons trouvé dans ce verset, Enye be Yesu Kristo ŋutɔ menye Mawu dɔla o. Yesu Kristo ŋutɔ le do gbe ɖa ɖe mía ta. Est que Jésus-Christ lui-même, pas un ange, lui-même intercède en notre faveur. Eye Mawu dɔlawo la, womate se mía amegbetɔwo gɔme o. Elabe womenɔ amegbetɔ be agbadzeme kpɔ o. Et les anges ne peuvent jamais comprendre les êtres humains parce qu'ils n'ont jamais eu cette occasion de vivre. Dans le corps humain. Womenya nu yi ke dzɔna le amegbetɔ be susu me ne ga meli o. Womenya nu yi ke dzɔna le amegbetɔ be susu me ne nye be nya nyatsɔɖeame ŋuti wole o. Womate xɔ nya ɖe mía ta o. Womate xɔ nya ɖe akɔ ɖe mía ta o. Ils ne connaissent pas ce qui se passe dans les pensées de l'homme quand il y a manque d'argent. Ils ne savent pas ce qui se passe dans les pensées de l'homme quand il y a la famine. Ils ne peuvent jamais intercéder en notre faveur. Yesu Kristo nɔ amegbetɔwo dome. Jésus-Christ a vécu parmi les êtres humains. Enya nu yi ke wogblɔna be gahiã me. Il connaît bien ce qu'on appelle par manque d'argent. Ta ne le Mawu be ŋkume la, Alors quand il est devant la face de Dieu, nenye be ga le hiã nyateƒea, et quand tu manques en vérité ye d'argent, ne le yɔ Yesua, et tu invoques Jésus, Yesu la te se gɔme nu yi ke le dzɔ ɖe dzi. Jésus peut comprendre ce qui arrive dans ta vie. Se ɖa, Yesu Kristo ŋutɔ le gblɔ mawunya le dutoƒo. Et Jésus lui-même prêchait en public. Eye wova be yeaxɔ impôt be ga le esi. Et on était venu pour prendre taxe de lui. Impôt be ga. La taxe, l'impôt. Enɔ te kaka. Et il s'est tenu. Se ɖa, mawunya kpa. Et la prédication a pris fait comme ça. Eye wòdɔ Petro be ne be da ɖɔ. Il a envoyé Pierre d'aller jeter le filet. Akpavi ko wòdza kpɔ tutugba. Que le poisson qui va premièrement pêcher. Mateo be agbalẽ ta tame wuiadre kpukpui blavɔvɔ adrelia Dans me. Matthieu chapitre 17, verset 27. Ebe akpavi ke wòdza kpɔ tutugba la. Il dit: le premier poisson que tu vas pêcher, Ebe dza kpɔ ga le nu me nɛ. que tu verras de l'argent dans sa bouche. Ne tsɔe ne wòava tu impôt ko ne yewoavo. Prends cet argent pour payer la taxe et nous serions libres. Ne yewoate gblɔ mawunya faa. Et qu'on puisse prier, on puisse prêcher librement. Ame ma nenye be dzava do gbe ɖa ɖe ta o le ga be nya ta nu ke wòate wɔ. Ce dernier, quand il va prier pour toi à cause du manque d'argent, qu'est-ce qu'il peut dire? Enya nu yi ke wogblɔna be gahiã me evelia me. Enya nu yi ke woyɔna be amegbetɔ va le li o fe. Oui, il connaît bien ce qu'on veut dire par manque d'argent ou bien quelqu'un, ton débiteur est venu te réclamer son argent. Mateo be agbalẽ tame wuiadre kpukpui blavɔvɔ adre. Et Matthieu chapitre 17, verset 27. Hallelujah. Amen. Eye Petro yi va da eɖɔa nyateƒe. Et Pierre était parti jeter pêcher. Eye wòkpɔ akpavia va tu fea. Il a trouvé l'argent dans la bouche du poisson Se ɖa pour payer míevo l'impôt. ame yayrawo míenyo be ame yi ke nɔ agbadzea me eʋu amegbetɔ be ʋu nɔ lãme nɛ amegbetɔ be susu nɔ lãme nɔ tagome nɛ amegbetɔ be dzi amegbetɔ be agbadze amegbetɔ blibo yi ke wònyo la esena mía gɔme ale gbegbe. Et nous sommes des bénis parce que celui-là qui a vécu, une fois vécu dans ce corps humain, il possédait tous les sens de l'être humain. Le sang de l'homme était en lui, le cœur de l'homme, les pensées de l'homme. Il peut nous comprendre. Nu ma ta ne Amen. ne tsi te la tsɔ nyawo kɔ yi Yesu be ŋkɔ. Alors quand tu Amen. te lèves, amène tes problèmes devant la face de Jésus. Ate se gɔme nyui ɖe loo. Il peut bien te comprendre. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Míekpɔ vi ɖe ame eve yiwo ke míekpɔ le Mawu be nya mea. As-tu réalisé, trouvé les deux bienfaits que nous avons vus dans ces passages? Míekpɔ vi ɖe ame eve yi ke míekpɔ wa. Nous avons vu ces deux bienfaits que nous avons vus. Gbɔgbɔ ɖeke magatso mía ŋgɔ. Aucun esprit ne peut plus nous Eve kɔ accuser. Yesu le xɔ nya ɖe akɔ ɖe mía ta. Secondo, Jésus intercède en notre faveur. Mawu ne yra wo le zã ya me. Dieu te bénisse cette nuit. Ɖe le ate tsi te le atsekpakpa ma me. Peux-tu te lever dans cette autorité? Eye míagblɔ na Mawu Et nous allons dire à Dieu be game ya su. Qu'il est temps. Gbɔgbɔ yiwo katã Tous ces esprits le tso mía nu. Qui nous accusaient depuis. Eƒewoe ya. Il y a tant d'années. Eƒe geɖewoe ya. Il y a tant d'années. Eye wole tso mía nu. Et ils nous accusent. Wole tso mía nu. Ils nous accusent. Ƒomegbɔgbɔwo le tso mía nu. Les esprits familiaux nous accusent. Nenye be mi be míayi afi ɖo ƒomegbɔgbɔ la gblɔ be awo mi meɖo mi meɖo drɔ la yi fi ma elabe míabe ƒome meyina afi ma o. Et quand on voudrait aller quelque part, les esprits familiaux décrètent que non, on n'a pas accès d'aller à cet endroit parce que dans notre famille, on ne se rend pas, on ne visite pas ces lieux. Eye nenye be agbo ɖewo la ʋu gbɔgbɔvɔ la va tso mía ŋgɔ agblɔ be agbo yawo mate ʋu o elabe miabe ƒomea agbo meʋuna le woa ŋgɔ la. Et pour que certains portails, certaines portes s'ouvrent devant quelqu'un, les esprits familiaux viendront dire: non, ces portails ne vont pas s'ouvrir parce que dans votre famille, ces portes, ces genres de portes ne s'ouvrent jamais devant vous. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eh. Le zã ya mea. En cette nuit, Míedza xɔ atsekpakpa le woa dzi. Nous allons utiliser de l'autorité sur eux. Amen. Elabe míenya le zã ya me be wobe naneke mele la gatso mía me tiatiawo nu. Parce que nous avons reconnu cette nuit qu'il n'existe rien qui peut accuser les élus de Dieu. Biblia be elabe Yesu ku ɖe mía ta. La Bible déclare parce que Jésus était mort pour nous. Eye gawu la etsi tre. Et bien plus, il s'est Eye ressuscité. wòle xɔ nya ɖe akɔ ɖe mía ta. Il intercédait dans notre faveur. Me kae la te tso mía ŋgɔ? Qui donc peut nous accuser? Gbɔgbɔ kae la gate va tso mía ŋgɔ? Quel esprit peut nous accuser encore? Awo magate va me. Non, ça ne peut plus arriver. Magate va me. Ça ne peut Amen. plus arriver. Magate va me. Ça ne peut Amen. plus arriver. Gblɔ be magate va me. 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 Magate va Le me. Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Tso Zaya me dzia. Tso Zaya me dzia. Tso Zaya me dzia. Tso Zaya me dzia. Menɔ te amenutsotso gbɔgbɔ. Menɔ te amenutsotso J'arrête l'esprit gbɔgbɔ. accusateur. Menɔ te amenutsotso gbɔgbɔ. J'arrête l'esprit accusateur. Menɔ te amenutsotso gbɔgbɔ. J'arrête l'esprit accusateur. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Menɔ te amenutsotso gbɔgbɔ. J'arrête l'esprit d'accusateur. Menɔ te amenutsotso gbɔgbɔ. J'arrête l'esprit d'accusation. Menɔ te amenutsotso gbɔgbɔ. J'arrête l'esprit accusateur. Gblɔe nenema la. Déclare ainsi. Gblɔe la. Oh, confesse-le. Hallelujah. Amen. Gaɖo mo le ɖe Satana medina be no do dali na ye o. Et certains moments, Satan n'aime pas qu'on murmure dans ses oreilles. Vovototo yiwo ke le ame yiwo ke dona gbe ɖa saɖaʋatɔ kple ame yiwo ke dona gbe ɖa abe mumuniwo vovototo yi ke le woa dome nye bena Satana vɔ̃na na ame ɖewo eye Satana vɔ̃na na ame ɖewo. La différence qui est entre ceux-là qui prient comme des fous, des folles, et ceux qui prient comme s'ils font la cour à quelqu'un, Satan craint d'autres et ne craint pas d'autres. Wobe wòle gblɔ na gbɔgbɔ vɔ̃ be Et on dit de dire aux esprits be ɖe tso gbe ya dzi magate tso yi nɔ. qu'à partir d'aujourd'hui, tu ne peux plus m'accuser. Il dit, papa, Ne wɔ leke qu'est-ce qu'il va faire? Ne se na wa Il va écouter. mese kpɔ be Yesu Kristo bluna ɖe gbɔgbɔwo ta. Tu n'avais jamais entendu que Jésus gronde sur les démons. Egbe ɖewo li ne medoe ɖe ablu mewɔna dɔ. Et certains prières, quand tu ne grondes pas dans la prière, ça ne fonctionne pas. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ne sɔ gbea sɔ. Es-tu prêt? Ne sɔ gbe me. Es-tu prêt? Ne sɔ gbea. Es-tu prêt? Kɔsi ame ve dzi. Le- Gblɔ be le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Ne mele do gbe ɖa le wò Quand me. Mele do gbe ɖa Ame trɔ ya. nutsotso gbɔgbɔ ɖe sia ɖe. Esprit accusateur. Yiwo ke kplɔna gbenye ɖo. Yewo ke kplɔna gbenye ɖo. Le ŋde kple wòtrɔ me. Le ŋde kple wòtrɔ me. Le ŋdɔ kple zã me. Midi et la nuit. Ga sia ga me. À tout moment. Yewo tsona ŋkɔnyea. Et il m'accuse. Le zã ya mea. En cette nuit. Ne mele do gbe ɖa. Quand je prie. Etso ne fia wo. Que le feu les brûle. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Lève la main, prie. Masakata. Rabalakatakabalabé. Sabababababababaya. Rikato Brayota. Rokotokobayagadaga. Jababaragadagado. Mazuketeketeyanta. Rekabarabarabarabarado. Hey Jesus. Santo Brayando. Masokababarabaya. Rakatakataka. Robodobodobodobo. Rekabababa. Manterebelebelebelebelebe. Rekabayamdelebe. Sababababababaya. Brokoto, brokoto. Manterebelebelebe. Yesu ku ɖe tanye. Eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Awo, eku ɖe tanye. Ena me ɖeɖe. Eɖe nye nu vɔ̃. Mebe Yesu ku ɖe tanye. Oh, eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Alléluia. Eku ɖe tanye. Ah, ena me ɖeɖe. Mebe eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Ee, eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Oo, eku ɖe tanye. Ena xɔ ɖeɖe. Eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Mebe eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Oo, eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Oo, eku ɖe tanye. Oo, ena xɔ ɖeɖe. Eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Mebe Yesu ku ɖe tanye. Oo, eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Alléluia. Eku ɖe tanye. Awo, ena xɔ ɖeɖe. Eɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Ebe eɖe nye nu Vɔ̃wo ɖa. Oe ɖe nye nu vɔ̃wo ɖa lo. Oo, eku ɖe ta ɖe. Oo, be makpɔ ɖeɖe. Ɖeɖe nye nu vɔ̃wo ɖa. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Yesu be Lève la ʋua. voix et prie le sang de Jésus. Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeke magatso yi nɔ. Aucun démon ne peut t'accuser. Abalagada ya brasada. Mantorebelebelebe. Sapapapapapalakataya. Mantorebelebelebelebe. Sagadagaba zabarabarabarabe. Sokotokobo zabanterebelebelebe. Rababababababaya. Masakatakabanterebelebelebe. Mandoroborobo shebelebelebelebe. Rakatakabazakatakaya. Rababababalakatakabarabarabé. Segedegebelebelebelebe. Zabababababababaya. Masakatakatakayadarabarabe. Sogodogobo sebenterebelebelebelebe. Zababababababaya katakayanda. Mandorebelebelebelebe. Rabababababababa. Sakatakatakabaya badalabaya. Sogodogobo zibanterebelebelebe. Zababababababa. Segedegebelebelebe. Sakatakatakaya. Masokotobolebe. Rabababababababaya. Mantebelebelebelebe. Ah, masakatakataka. Rababababababe. Zegedegebe, zebedebedebedebe. Zababababababaya. Sakatakabatakatakabarabe. Zabababababababa. Masokotokoto. Rabababababa. Woŋlɔ ɖi bena Yes. ame kae atso Mawu be ametiatiawo? Qui donc peut accuser les élus de Dieu? Ah, le Zion. Oh, à cette nuit. Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe Tout esprit yi ke tsona nunye. qui m'accuse, Amenutso gbɔgbɔ, l'esprit accusateur, aƒeme gbɔgbɔ, l'esprit familial, etume gbɔgbɔ, l'esprit de vie, ɖe sia ɖe tout esprit de le vie. Zion mea. À cette nuit, Megblẽ miaƒe dɔwɔna dome. je détruis vos œuvres. Alabalabala. Rababababababa. Manterebelebelebelebe. Zabababababababaya. Masokotokobo zebedebedebedebe. Zabababababababaya. Masokotobraketebaya. Mantorebelebelebelebe. Sakatakabalakatakabayantarabaya. Mikado sabrenterebelebelebe. Rababababababaya. Sakatakabazabalakatakabaya. Sokotokobo zebedebedebedebe. Zabababababalakatakabasanterebelebe. Zababababababaya. Masakatakata. Zababababababa. Zabarabarabe. Zakatakatakabazakataya. Zabababababa. Zekedekebe, zekedekede. Zabababababa. Zakatakabazakatakabarabe. Masokotokablanterebelebelebe. Zababababababaya. Sokotokotokotekete. Manto brakatakaya. Sobranterebelebelebe. Zababababababaya. Do gbe ɖa la. Masakatakatakata. Zababababababe. Amenutso gbɔgbɔ. Sakatakatakata. Accusateur, Amenutso gbɔgbɔ. esprit accusateur, Amenutso gbɔgbɔ. esprit accusateur, Ɖe sia ɖe tout esprit le accusateur. Zion mea. En cette nuit, Ebe dɔwɔna dome gblẽ. que ces hommes cessent. Woŋlɔ ɖi bena Il est écrit, ame kae qui donc agate tso accusera-t-il Mawu be ametiatiawo nu? les élus de Dieu? Wobe labe Yesu ku On dit parce que Jésus est mort. eye wògafɔ. Et bien plus, il est ressuscité. Gawu la Bien plus, ele xɔ nya ɖe akɔ ɖe mia il ta. intercède en notre faveur. Le Zion mea. En cette nuit, Amenutso gbɔgbɔ ɖe sia ɖe. esprit accusateur, Amenutso gbɔgbɔ ɖe sia tout ɖe. esprit accusateur, Kabazu talabra. Akatakaboka, Maseka dobra sakaya. Segedegebe segedegede. Zababababababaya. Santorebelebelebelebe. Sakatakabatakatagade. Zababababababe. Sokotokotobakatakabaya. Rababababababaya. Sokotokotokobakintabranterebelebe. Zababababababakadabaya. Masakatakata. Manterebelebelebe. Zababababababaya. Segedegebe segedegede. Zababababababa. Sakatakabatakatakatakata. Zababababababa. Masokotobrakindarabe. Zabababababa. Mantebre. Rakatakaba zakatakaya. Zababababababaya. Masokoto kabrakanterebelebelebe. Zabarakatakaba zabarabarabe. Sababababababa. Sogodogodogodo. Rabalagadagadabade. Sabababababaya. Sogodogodogodogode. Sabababababa. Zagadagaba zagadagade. Rabababababaya. Masokoto brakenterebe. Sababababababe. Masakatakatakabanterebe. Mantalabarabarabaya. Sabababababaya. Rakatakatakaya. Rabababababaya. Masokotoko brante. Mandara brazakatakaya. Sogodogodoge. Enyatsɔɖeamenu gbɔgbɔ. Esprit accusateur. Le zã ya mea. En cette nuit. Le zã ya mea. En cette nuit. Le zã ya mea. En cette nuit. Ne kaka. Nous te brisons. Ne kaka. Nous te brisons. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me Au nom loo. de Jésus. Alléluia. Amen. Míegaya do gbe ɖa. Nous allons encore prier. Se ɖe ame ntsotso be ŋusẽ ɖe sia ɖe Écoute, toute force d'accusation yi ke kplɔna yi be agbe ɖo. Qui persécute ta vie. Eye ame ɖewo yɔna bena kplɔ ame ɖo gbɔgbɔ. Et d'autres l'appellent esprit persécuteur. Fi sia fi yi ke na ɖo. Partout où tu arrives, Eva nɔna te. Il est présent. Eye wòatso ŋkɔ o. Et il va t'accuser. Yayra yi ke ɖo la su asi o. Les bénédictions que tu dois avoir, Amenuveve yi ke la su asi o. La grâce que tu dois avoir, Atso nu wo be no gatsɔe na o. Il va t'accuser que tu n'en bénéficies pas. Kpukpui 33lia 33lia me be. Et ça se trouve dans le verset 33e. Ebe me kae agate tso Mawu be ame tiatiawo ŋgɔ. Il dit: Qui donc accusera-t-il les élus de Dieu? Mawu be ame tiatiawo ŋgɔ. Les élus de Dieu. Ne dza gblɔ le zã me bena. Tu vas dire cette nuit, Mawu be ame tiatia ye nyo. Tu es un élu de Dieu. Fi sia fi yi ke yeayia. Partout où tu iras, Amenutsotso gbɔgbɔ magakplɔe ɖo. Esprit accusateur ne va plus te suivre. Gblɔ be amen tete. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Lève la main, prie. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Mantebra kayanda. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Papa le Yesu be ŋkɔ me. Masakata brakonta lebre. Sogodogebedebedebedebe. Sabarabarabaraba. Rakanto brante lebedebedebe. Sokate brantarabarabé. Sagadagaba sabarabarabarabé. Masakatakabarabaraba. Sababababa segente. Manto debedebedebe. Sogodogodogode. Ragadagabadagadagade. Zapapapakaya. Sekete brate baya. Manto debedebedebe. Sababababababaya. Sokonto brante debedebedebe. Rakatakatakata. Zapapapapapaya. Zegedegebe zegedegede. Manto brakataya. Manto debedebedebe. Sabababababaya. Arabarabarabe. Dogbera, dogbera, Prie, dogbera. Prie, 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 prie. Dogbera, dogbera, Prie, dogbera. Prie, prie, prie. Deux, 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 Prie, deux. prie, prie, prie. Rabababababaya. Sokatakaboy. Masakatakadabaya. Rababalagade. Amenutso gbɔgbɔ. Esprit accusateur. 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 Amenutso gbɔgbɔ ɖe sia Esprit ɖe. accusateur. Yi ke kplɔna agbenye Qui ɖo. persécute ma vie. Le zã ya mea. En cette nuit, Woŋlɔ ɖi bena. Il est écrit. Ame ka. Qui donc Ate tso. Peut-il accuser Mawu be amewo ŋgɔ. Les hommes de Dieu, Mawu be ame tiatiawo ŋgɔ. les élus de Dieu? Le zã ya C'est mea. pourquoi cette Amen. nuit, Le zã ya mea. en cette nuit, Ŋusẽ sia ŋusẽ. toute force confondue Yi ke tsona ŋkɔnye. Qui m'accuse, Ebe dɔwɔna dome gblẽ. Ses œuvres sont détruites. Megblẽ ebe dɔwɔna dome. Je détruis ses œuvres. Le Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Likabayanda. Sabababa. Oh, sebede. Masokotori brakataya. Ranto braketegedegedebe. Sabababa lakatakatakata. Segedegebedebedebe. Sabadabadabadabadabe. Sababababababaya. Sagadagabadagadagade. Masokoto brakentedebedebe. Sabadabadabadabadabe. Sababababababa. Segedegebe segedegebe. Manto brakatakata. Sabababababaya. Mantedebedebedebedebe. Sagadagabadagadagade. Rapapapapapa. Sakatakatakaya. Mantedebedebedebe. Sagadagabadagadagade. Sabababakatakaya. Segedegebedebedebe. Mantebrakatagaya. Sabadabadabadabe. Sagadagabadabe. Rakatakatakate. Sakatagabazakatagada. Sabababababaya. Sokotokotoko. Sabadabadabadabe. Sakatakatakabaya. Rabababababaya. Sogodogodogodogode. Mantebrakadagada. Masegodogoberebebe. Zagadagabadagade. Masegadagabadabadabe. Zakantabrahanta. Mantebedebedebe. Ragantebedebedebe. Zagadagabadagade. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Hallelujah. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Mebe le Yesu be Je ŋkɔ dis me. Amen. Egaya do gbe ɖa. Tu vas encore prier. Sena fi ka ye woyɔna ŋkɔ le? Où est-ce qu'on invoque ton nom? Fi ka ye gbɔgbɔvɔ yɔna ŋkɔ le? Où est-ce que les démons invoquent ton nom? Awo me problème le ma ŋuti o. Non, il n'y a pas de problème pour cela. Biblia gblɔ na mi bena La Bible nous dit, Yesu le xɔ nya ɖe akɔ ɖe mía ta. Jésus intercède en notre faveur. Yi ke ɖe fia bena Ce qui démontre que wole yɔ mía ŋkɔ le dziƒo quand on invoque nos noms, on mentionne nos noms dans les cieux, le fiazikpuia ŋgɔ. devant le trône. Nenye be wole yɔ mía ŋkɔ le dziƒo Et si on mentionne nos noms dans le ciel, le fiazikpuia ŋgɔ. devant le trône, Tɔgbe zikpui ka gbɔ woayɔ mía ŋkɔ le yewoaɖi mía dzi. devant quel trône ancestral on va mentionner nos noms et ça va fonctionner sur nous. Adze be fiazikpui ka ŋkɔ ye woayɔ mía ŋkɔ le Devant woawɔ dɔ. quel trône de la sorcellerie on va invoquer nos noms, ça va fonctionner. Mamiwo be fiazikpui ka ŋkɔ. Devant quel trône de sirène? Mamiwo be fiazikpui ka ŋkɔ ye woayɔ mía ŋkɔ le woawɔ dɔ. Devant quel trône de sirène on va invoquer nos noms, ça va fonctionner. Teƒe ka ye woayɔ mía ŋkɔ le ye woawɔ dɔ. Où on invoquera-t-il nos noms et ça va fonctionner. Teƒe ɖeke meli o. Il n'y a aucun endroit. Ete nye anyigba be tome. Ça peut être sous la terre. Ete nye alilikpowo me. Ça peut être dans les nuages. Ete nye atsiaƒu be Ça peut gogloƒe. être au beau milieu de la mer. Ne woyɔ mía ŋkɔ le teƒe me la, Quand on invoque nos noms en cet endroit, mawɔ dɔ. ça ne va pas fonctionner. Elabe Yesu Parce que yi Jésus, ke ku qui était mort, ye wòtrɔ tsi il est ressuscité. Ele yɔ mía ŋkɔ. Il mentionne nos noms. Ŋkɔ nye ɖina le dziƒonutome. Mon nom résonne dans les cieux. Gbe sia gbe À chaque jour yi ke Yesu la nɔ do gbe ɖa. que Jésus prie, Yi ke Yesu la nɔ xɔ nya ɖe que kɔa. Jésus intercède, Ele yɔ ŋkɔ nye le dziƒo. il mentionne mon nom dans le ciel. Le fiazikpuiwo katã be fiazikpui ŋkɔ. Devant le trône de tous les trônes. Fiazikpui ɖeke magba te xɔ gbedeasi le ŋkɔ nye ŋuti o. Aucun trône ne peut plus avoir de compromis à mon nom. Ta le dza do gbe ɖa. C'est pourquoi tu vas prier. Fi sia fi. Partout, Fiazikpui ɖe sia ɖe yi ke gbɔ. devant tout trône, Tɔgbe zikpui gbɔ. que devant le trône ancestral, Adze be zikpui ɖe gbɔ. devant un trône de sorcellerie, Ke fieso be zikpui ɖe gbɔ. devant un trône de tonnerre, Woyɔna yi ŋkɔ le. et on invoque ton nom. Le zã ya mea. En cette nuit, Ye gblẽ wo. que tu les détruis, Ye kaka wo. tu les brises, Fi sia fi. partout, Yi ke woyɔ yi ŋkɔ le qu'on gbɔ. a invoqué ton nom, Teƒea ne le dzo. que l'endroit prenne feu. Ƒo asi gbe na do gbe ɖa. Acclame, prie. Ƒo asi gbe na do gbe ɖa. Papa le Yesu be ŋkɔme. Acclame, prie. Matarabadabaya. Acclame, prie. Segedegebedebedebe. Rakataka. Sabababababaya. Ragadagabadagadagabadabadabe. Mastoroboroboroboroboroborobe. Ragadagadagadabaya. Sababababababa. Zakoto brakete brante. Lento brakatakaya. Zogodogodogo. Rabababababaya. Sakatakatakabadabadabadabe. Sababababababa. Manto brakete brasonto brakaya. Manderebelebelebelebe. Rababababababa. Segedegebedegebe. Mante brakatakataka. Sokoto brakenterebe. Sababababababa. Segedegebedebedebe. Zababababababe. Rabobo kabrente. Rakadagaba zabarabe. Sogodogodogodo. Ribarabarababe. Zabababababaya. Zagadagaba zagadagade. Zabababababaya. Zegedegebe zegedegebe. Rabababababa. Zagadagaba zagadagada. Masokodogodogodo. Rabalakadagabe. Zabababababaya. Zegedegebe zegedegede. Masakatakataya. Zabababababe. Zagadagabadagadagade. Zabababababaya. Zabalakadagabadagadagada. Zabababababaya. Zendorobo shabalaba. Zabababababaya. Zagadagabadagadagade. Zabababababaya. Zagadagabadagadagabaya. Rabababababaya. Zagadagabadagadagaba. Zababababababe. Masogodogodogodogodo. Ribalagadagadagade. Zabababababaya. Zakanda branderebelebe. Zogodogodogodogodo. Zapapapapapa. Zakadagaba zakadagade. Shababababababe. Mandodobodobodebe. Zakadagaba zakadagaya. Rabalakadagaba zakade. Rabababababaya. Zegadegabedegedegede. Zapapapapapaya. Zegedegabedegedegebe. Rabalakadagabadagade. Zapapapapapaya. Deux, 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 deux. Deux, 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 deux. Voici qu'on a deux, voici qu'on a deux. Rababababababaya. Rakatakatakaya. Mandodobodobodebe. Zapapapapapaya. Masakatakabadakade. Zapapapapa. Masokotoli brandelebe. Zapapapapabe. Mandodobodobodebe. Ragadagabadagada. Zapapapapaya. Sekoteke presentelebe. Lantakataya. Rabalakadagade. Shabokato brakantarabaya. Rakatakatakaya. Masokoto brantebedebedebe. Zapapapaya. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Eɖa do gbe kpɔtɔe ɖa. Tu vas faire la dernière prière. Ame ɖewo gblɔna bena Certains disent wobe afa yi ke ne xɔ va yi la afa le yɔ. Et que le fétiche que tu as pris, ce fétiche-là t'invoque. Ame ɖewo le yi kaka be yewo ka nu la gbɔgbɔ vɔ̃ le gblɔ be wo ne va wɔ nu ya leke na yewo. D'autres s'en vont jusqu'à dire qu'ils ont consulté et les démons te réclament de venir faire ceci pour eux. Womagate yɔ ŋkɔ nye o. Ils ne peuvent plus invoquer mon nom. Amen. Ah, alléluia. Amen. Womagate yɔ ŋkɔ nye o. Ils ne Amen. peuvent plus invoquer mon nom. Elabe nukɔ nye megale nu me na o. Parce que mon nom n'est plus dans leur bouche. Nukɔ nye le ɖi le dziƒo nu tɔme. Mon nom Amen. résonne dans les cieux. Ne ame ɖe va gblɔ na wo be yewo be kafa gbɔgbɔ ɖe yɔ ŋkɔ o gblɔ na wo kple gbɔgbɔa be dzo ne dze woa dzi. Et si Yesu quelqu'un ben vient te comme. dire qu'ils sont partis deviner et un esprit a mentionné ton nom, dis que toi, avec cet esprit-là, prenez feu. Se ɖe edzo ɖo la dze woa dzi. Le Yesu C'est be le feu qui va ŋkɔ me. tomber sur eux. Ame ɖewo le la ame tiatiawo nyu le keke dziƒo nu tɔme. Il y a certaines personnes sont des personnes élues dans les contrées du ciel. Eye naneke metsona woa ŋgɔ. Et personne, rien ne peut les accuser. Elabe wole yɔ woabe ŋkɔ le dziƒo nu Parce qu'on tɔme. mentionne leur nom dans les cieux. Ne dza do gbɔgbɔtɔ ɖe agblɔ bena Tu vas faire la dernière prière en disant: teƒe sia teƒe Partout yi ko ŋlɔ yi be ŋkɔ da ɖo. qu'on a écrit ton nom déposé. Le le se nya gɔme ma. Est-ce que tu comprends? Oh, alléluia. Amen. Mebe ɖe teƒe sia teƒe Je dis partout yi ko ŋlɔ ŋkɔ kɔ da ɖo. qu'on a écrit ton nom et déposé. Ame ye tsɔe yi o. C'est un homme qui l'a amené. Gbɔgbɔ ye tsɔe yi o. C'est un esprit qui l'a amené là. Gbɔgbɔ ɖe me yi ke ne nɔ kpɔ. Et un esprit que tu avais adoré. Evedu ɖe yi ke ne ɖu kpɔ. Un fétiche dont tu étais adepte. Gbɔgbɔ ɖe yi ke ne subɔ kpɔ. Un esprit que tu avais adoré. Ɛ gaɖo me wɔna ŋku na be ne mi le do gbe ɖo ɖa eye ame ɖewo va tɔ ka tutu xɔxɔa gbɔgbɔ vɔ̃ la nɔ gblɔ le eme bena eyewo tɔ ye wònyo hafi va trɔ dzime nu katã wòtrɔ dzime ɖo ya yewo va be yewoava xɔe ewɔna fenu na wɔ. Certains moments, ça m'étonne, ça semble de l'orgie pour moi. Quand on prie et la délivrance parvient, les esprits vont commencer par parler que ce dernier m'appartenait depuis, il m'appartenait avant de se convertir. Pourquoi il s'est converti? Ça me semble de l'orgie. Se ɖa Yesu Kristo yi ke le yɔ mía ŋkɔ. Jésus qui mentionne nos noms. Nenye be míenye ame tiatiawo nyateƒe. Et si nous sommes vraiment des élus eye míetsɔ mía ɖokui da ɖe ame tiatiawo ƒe nɔƒe ɖoƒe. Et nous nous mettons au diapason des élus, Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeke magate yɔ ŋkɔ o. aucun Amen. esprit ne peut plus invoquer ton nom. Gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe magate yɔ ŋkɔ o. Aucun Amen. esprit ne peut plus mentionner ton nom. Ne gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe menyɔ ne yɔ ŋkɔ le afi ɖe problème dzɔ. Si un esprit ose invoquer ton nom quelque part, le problème adviendra. Nyemedze magblɔ mía tɔwo na mi o. Ne míele wɔ katutu ka ɖo me, ne gbɔgbɔ vɔ̃ gblɔ nya míese le avɔvɔ la ɖo. Gake ne megblɔ tɔ nye na wa, ele wɔ se be dada ne. Gbɔgbɔ vɔ̃ gblɔ gbɔ bena woyɔ papa lumɔvi ŋkɔ. Woyɔe le dɔgɔme le ke teƒea blu. Et je ne voudrais pas dire mon histoire ou bien les délivrances, des séances de délivrance que nous arrivons à faire. Non, mais les démons ont dit qu'ils avaient invoqué le nom de Papa Noumovi sous la mer et il y avait eu trouble. Ame Amegbetɔ ŋkɔ yɔyɔ eye dzo va ɖo. On a invoqué le nom d'un être humain et le feu est arrivé. Se ɖa menye ya ko o. Écoute, pas lui seulement. Míetu ka ɖevi ɖe gbɔ ɖevi fɛn ɖe ƒe ama seke. Et on avait délivré un enfant de 9 ans. Eye vɛ ge ɖe adzeƒe gogloƒe. Et elle a intégré le fond, le tréfond de la sorcellerie. Ebena yewo wɔna yewo be kpekpe le aʋli me. Et cet enfant-là disait qu'il tenait leur réunion au séjour des morts. Adzewo ma teƒe yi ke wowɔna woabe bɔbɔ le menye míaƒe mangoti wuliwuli yiwo me o keke aʋli me. Et là où ils tiennent leur réunion, ce n'est pas dans nos petits manguiers, non. Jusqu'à l'abîme. Ebe keke aʋli me ye yewo adzetɔwo yewo wɔna yewo be kpekpea le. Il dit, ces sorciers-là tiennent leur réunion dans l'abîme. Se ɖa ebe ga ɖewo moa. Il y a certains moments. Yewo nɔna teƒe ne woyɔ kristotɔ ɖe ŋgɔa problème dzɔna. Et quand ils sont à leur réunion et invoquent le nom des chrétiens, le problème arrive. Ekpe koe va dona gbo. Et certains moments, c'est la pierre qui tombe. Miase ʋu ko gbo mia Vous dome. allez écouter des bruits, vous, comme ça, puis c'est fini. Bon. Ga ɖewo me ame ɖewo ŋkɔ ko miayɔ ko ɖo ko miase ʋu ko gbo edzo va ge ɖe Certains mia. moments, vous invoquez le nom de quelqu'un, mentionnez le nom de quelqu'un, vous allez écouter des bruits, puis le feu arrive. Megadasi gbɔgbɔvɔ la tsɔ ŋkɔ o kɔ nɔ blevi o. Ne permets pas aux démons de s'amuser avec ton nom. Elabe Yesu yi ke tsi tsitre le ŋkɔwò me ele yɔ ŋkɔwò ta womagatsɔ ŋkɔwò blevi o. Parce que Jésus qui s'est ressuscité à cause de toi, à cause de ton nom, on ne peut plus s'amuser avec ton nom. Nu ma ta ame aɖewo le womegayɔna wa ŋkɔ. Ne woayɔ wa ŋkɔ woyɔna nu ŋkɔ tena ɖe wa ŋuti wogblɔna ɖeka dze ma yi ke yina tsɔtsi wɔna gbedodoɖa ƒe nua. Ɖowo le vɔ nu yɔ ŋkɔwò ko ɖo problème. Et certaines personnes, on ne peut plus invoquer leur nom, on leur attribue des adjectifs, on leur donne des compliments, on dit, et ce jeune-là qui va à l'église, parce que quand ils vont mentionner ton nom, le problème va surgir. Le dza do gbe ɖa le zã ya me. Tu vas prier cette nuit. Fi sia fi ko ŋlɔ yi be ŋkɔ da ɖo. Partout où on a écrit ton nom et déposé. Edzo edzo. Feu, Edzo feu. ne sra teƒe ma gbɔ. Que le feu visite cet endroit. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Lève la main, prie. Kɔ gbe dzi na do gbe ɖa. Lève la main, prie. Masakatakaya. Do, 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 do. Papa le Yesu be ŋkɔme. Prie. Masakebra koto la braya. Sabababababaya. Segedegebedebedebedebe. Zakatagaba zakatagabarabe. Sabababababaya. Masokoto kabrakata. Regedegebe. Sabababababaya. Segedegebe zegedegebe. Zakatagaba zakatagade. Sabababababa. Zakanda brandebedebedebe. Rigatagaba zakatagaba zakatagada. Sabababababaya. Zogodogodo zegedegebedebedebe. Masokoto brakentarabaya. Rabababababa. Zegedegebe zegedegede. Rabalakadagabadagadagada. Sabababababaya. Rebedegedegedegede. Sabababababa. Zakata.